uçí giyé goi. Bulo sañtiriya. Híba uçíyaré sura Fatiha mumkin ar kiyólle zein dóibo goi nomaz eddur mazé dui rakátor mazé tocahudot boiccé, abar tin rakátor mazé boiccé, tin rakátor mazé boiccé, tocahudotor fítine uçí giyói. Uçíyaré nomaz fañs rakát fura gorí aró salam firai félaiye. Te muktodi ókkol nizame táikke baade hoyek zone hoódde, héçe bútore aññí así eriya. Nomaz to fañs rakát ói giyói. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء، أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala loi házir óiyi, bolke tañr masalar mazé dui surot. Toi tañr masala surot óilde, uggwá maincé tin rakáitta nomazor mazé dui rakát fori boiccé, abar tin rakát fori boá foredde zagar mazé óde óde manúic íba tíya giyé goi. Tin rakát fori boá foredde e zagar mazé sair rakátolla tíya giyé goi. Tíya giyóre fañs rakát fori félaiye. Manúic íba sus ói de no de. No buzó hotá? Óit fare muktodi ókkole eçé hottú tombi goijjé, lokma diyé, tar bawjud íba amol no goré. Ar ek surot óilde ki, sair rakáitta nomazor mazé fañs rakátolla tíya giyé goi. Tíya zettó giyé goi, manúic íba Suratul Fatiha cúru goijjé dóro, te maincé lokma diyé, íba no boiyé ar. Te kintu manúic íbaye fañs rakát fori baade sus ói diyé. Te ei surot inor mazé hondilla jaiz, hondilla jaiz no, báiye zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan añí ekkán mukaddama hásiyote onoráre nosiha hísafe ekkán hotá hoiyum. Nosiha óilde, onorá imam tayin goríbar somot nomazor hás goríyore ahkam zane de endilla. Hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, أقرأهم لكتاب الله ثم وأعلمهم بالسنة. Tóile imamotir layekor de asé tortib. Bekkúnor bútore zibá beci kari, awaz cúndor, nomazore cúndor gorí thaim azi fora, mane kerator adai gorí fare, nomazor mazé khucu khuzu aiyé, endilla saiyóre imam banon, yián óilde ki afdal. ثم أعلمهم بالسنة. Tar baade nomazor hás goríyore ahkam mukammal zane de endilla imam tayin goron, mukarrar goron, yián beci zoruri, beci zoruri, beci zoruri. Ebbe tokrar gorí hoilam de yián. Kiyá? Zodi nomazor ahkam no táile, no zanile, íba zodi imam bane de óile, nizor nomazó céc, muktodi ókkolor nomazó céc. Ekkán no óibo. Etolla boliyóre imam banaite añárattún beci saázi diyóre nomazor ahkam mukammal zane de endilla. La samahallah. Nomazor mazé hono holot molot óile, yián abar eslah gorí fare de endilla nomazor bútore. Nomaz sóiyi keéngorí gorí felaiyum. Endilla gorí fare de endilla imam, nomazor ahkam zane de endilla imam tayin goron. Zetará mutawalli asón, zimmadar asón mosjidor, ítarar uore wajib. Bolke zodi uzarar torfottún, hókumotor torfottún zodi banat de óile, yián mazé zodi tasahul goijjé de óile, hókumote ba yáte zetará mosulin asé re idariyin, ítara kiyamotor din ítarattún yatahammal masuliya. Allah ye de asé ítarattún sual goribo. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Hár cizor sual óibo kiyamotor din. Zetará zimmadar ókkol asón, mosulin ókkol asón, imam tayin goródde, onorattún beci saázi diyóre imam bana foribo, ibá añár hálatu bái de, ibá añár decítta de, ibá añára muwaten de, en hoiyóre imam banaiba, nomaz bekkún nizor nomaz céc, muktodi ókkolor nomaz céc. Al iyadu billah, Allar fana, in coriyot, Kuran hádis loi taalluk raké de jinis. Etolla boliyóre imam banaite beci saázi di bana foribo. Noóile kiyamotor din mosjid banaiyó, tuñí faile khair, tuñí diktaturiya gorí no fariba. In coriyot. Diktaturiya mani añí mosjid banaiyí, añí imam rakíyum, añár bái rakíyum, añár talato bái rakíyum, añí sini diba, ar hone ki hoito? Yíanor nam óilde ki diktaturiya. Ere córiyotor mazé diktaturiya nái. Tui mosjid banaiyó lillahi fillah. Allar waste, yían Allar gór ói giyé goi. Sadaka goijjé de, sadaka khairiya. Tottú imam banaite musolli ókkol bekkún razi ó de. Ar córiyote saá de, endilla ciz ókkol, endilla imam bana foribó, imam muazzin. Ar ekana de tolla buli ore ene taratari ozifa ekkán thík gori dila. Yían córiyotor khelaf, Kuran hadisor khelaf yían. Al muhim, onor sualor juwab. Dunu surot, tin rakát nomazor mazé sair rakát lla tíya giyé. Endilla sair rakát nomazot fañs rakátor mazé tíya giyé. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Dunu surotor mazé imam, muktadi, jamaat, munfarid, bekkúnolla ek dhoilla hukum. Hotá gom gorí kiyal goijjó, han bóri loiyó mosala yían. Honikiyá zodi tin rakát nomazor mazé sair rakát lla tíya giyé goi, bule. Sair rakát nomazor mazé fañs rakát lla tíya giyé goi. Fisóttu muktadi ókkole zodi lokma diyé de óile, imam sábottún fouran louthi óre aijja goríbo. Fouran. Ere fukaha keram ókkole hoódde ki mosala dui báke bák ere. Ek bák óilde ki taammudan. Mutaammid zodi íte sair rakát nomazor mazé fañs rakát lla tíya giyé de óile, zani funi, issá gorí, nomaz cancel, nomaz hótom ói zaibói goi. Zodi muktadi ókkol imamor etteba no goré de óile, muktadi ókkol zetará mamum asé riya, mamum, ítarar nomaz sóhi ói zaibói goi. Imam sábor nomaz hótom óibo de. Onora sair rakát fori, sair rakát fori baade ziba boithok asé, tashahhudul akhir, íbar mazé boi giyé, íbar mazé boca accíla, boithok accíla, imamor etteba no goró. Imamore tuáñra lokma diyó bolke subhanallah hoi, imam louthi no aiyé. Maana to íte mutaammid goijjé de. Ítar nomaz céc, onorar nomaz céc no óibo incállah, onora tashahhud fori salam firai felaiba. Hóde imamor nomaz hótom óile hóde añár gán ká hótom no óito? Naam, onorar gán hótom no óiba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "Sallu kama raaitumuni usalli." Ere imam muktadi bekkún ek dhoilla. Íba imam boinné de, yani íba, yani yián de asé córiyotor torfóttu moshru, jamaator sáte nomaz foron, imam uggúa mukarrar gorí imame nomaz foron. Imamor etteba fa foribó. Cis yiánor mazette, sair rakát nomazor mazette fañs rakát lla tíya giyé goi, yián kélafe cora. Córiyotor uldha, córiyotor hudud yián asé, hududor zette kélaf goijjé, muktadi ókkolottu imamor etteba goron zorurot nái. La ta'ata lil makhluq fi ma'siyatil khaliq. Buijjó né hotá? Ma bafe zodi nomaz no foribolla mana goille, ma bafor hotá funa foribo niki? Ma bafor hotá funan wajib. Ta'atul walidain, kintu nomaz no foijjó, haram háiyo, ricwot háiyo, en hoi zodi ma bafe amor goille, fuaindottu ma bafor hotá funa foribo niki? Yá endilla hotá. Íte fañs rakát lla zette tíya giyé goi, yián nomazor ze ekkán de asé ki asé, moshru, íte moshrur kélaf goijjé. Nomazor kaida kanunor kélaf goijjé. To ei hísafe íte zodi taammud zodi goijjé de óile nomaz batil ói zaibo goi. Zodi íte búlor sáte goijjé de óile muktadi ókkole zette lokma diyé, tattú wafes louthi aijja goríbo. Zodi ba Suratul Fatiha forok goi, hono osubida nái. Suratul Fatiha forok goi, Suratul Fatiha hótom ói bade oinno sura cúru goille udda. Zetunor maze lokma diyé, dainne fañs rakát lla tíya de, etunor maze louthi aijja zaibo goi íte. Kiyólla fañs rakát, yián kélafe moshru. Nomazor gaire moshru yián cis, etolla. Sóhi sawabor mikká louthi aibo. Tar bade íte sojidatu suhu dile nomaz adai ói zaibo goi. Zodi sahwan zodi goijjé de óile, búlor sáte. Mutaammid goijjé de óile ítar nomaz céc. Muktadi ókkol, onora imamor iktida no goriba. Onora tíyai no zaiba goi. Onora boi táki zaiba. Imam abar louthi aiyé foijjonto boi táiba. Hono osubida nái. Sair rakát fore ene ki, sair rakát maze bowa fore de zaga íbar maze imam uçí giyé goi, muktadi ókkol no uçíba, etteba no goriba imamor. Íte louthi aile alhamdulillah, onora ítar fúañti ódde salam firaiba, nomaz sojidatu suhu dile, alhamdulillah, nomaz sóhi zaibo. Zodi búlor sáte óiye de óile, zodi íte zani funi goijjé de óile ítar nomaz céc. Onorá gán incállah céc no óibo, zodi onorá etteba no goró de. Ítara etteba goillé mottor, onorá gán céc nomaz. Ítara etteba goillé mottor, onorá gán hótom. Ítar fúañti fúañti. Tin rakát ó nofsul hikaya. One aró hoódde ki tin rakát fori baade sair rakát, fañs rakát fori felaiyé, íte salam no fira. Hoódde ki, hoódde honikka zodi fañs rakát lla tíya giyé goi, tin rakát nomaz mazé sair rakát lla tíya giyé goi, Suratul Fatiha foille muktodi ókkole lukma dile abar wafes aiyón nan mana hoiyé de imam sáb, yián íte bout boro jahel íte. Bout boro jahel. Nomazor ahkam no zane. Kiyá íte tashahhudul awwal loi kiyas goijjé de. Tashahhud awwalor mazé honikka zodi búlor sáñte tin rakát lla tíya giyé dóro. Sair rakát nomaz, dui rakát fori ziba tashahhud fora fore, tashahhudul awwal. Íba no boiyóre tíya giyé. Íte zette tíya giyé goi, masala asé de ki wafes loti no óibo. Íte ekbare sair rakát kommel gori felaibo nomaz. Tashahhud olla ba loti no óibo, lukma dileo muktodi ókkole. Masala yián keén de kiyólla buli hoile, tashahhud awwal íba wajib. Tashahhudul awwalor mazé tashahhud foron nan yián wajib. Íte zette tíya giyé goi, tíya zette kiyam zette fagi kiyam yián rukun. Tóile uggwá manúic afzalottú ilal mafzul aibo niki? Rukun yián afzal, wajibottún aró. Foroz yián afzal, wajibottún aró. Íte foroz olla zette tíya giyé goi, kiyam zette fagiyé, íte mafzulor mikká no óibar. Etolla tashahhudul awwalor mazé kiyas goriyóre imam sáb íba en goijjé de yián. Kintu tashahhudul akhir ziba asé íba foroz, rukun. Zendilla kiyam rukun, tashahhudul akhir yiáno rukun. Ei hísabe ek rukunottún ar rukunor mikká nokole aiyór mazé hono haraj nai. Kiyal goijjó né ze? Etolla tin rakát nomazor mazé sair rakát olla zodi honikka tíya giyé de óile, endilla sair rakát nomazot sair rakát fori baade fañs rakát olla zodi tíya giyé de óile, zetunor mazé muktodi ókkole lukma diyé, tunor mazé imam sáb lotiyóre ai zaibo goi. Tashahhudor mikká aiyóre, tashahhud fori baade salam firaiyóre, yani sajdatus suhud age, salamor age. Tar baade sajdatus suhud dibo. Nomaz incállah sóiyi ói zaibo goi. Imam muktodi duni zor. Zodi loti no aiyé de óile, ze muktodi ókkolor imamor etteba goijjé, imame zodi mutaammid goijjé de óile, nomaz céc. Imamoró muktodiró. Ze muktodi ókkol imamor etteba no gori boi tákil goi, ítarar nomaz sóiyi ói zaibo goi, ítara tashahhud fori salam firai felaibo. Wade mashayekh, zodi imam zodi loti no aiyé de óile, fañs rakát fori felaiyé dóro, só rakát fori felaiyé dóro, ikká nomaz batel ói zaibo goi, sajdatus suhud dile uddá no óibo. Imam muktodi, ze muktodi ókkole imamor etteba goijjé, ítarar hotá hoiddé, imam muktodi duni zon céc. Tóile lukma donor baade, tombi goronor baade zodi loti no aiyé de óile, mana to mutaammid. Zani funi goijjé de. Etolla imam muktodi duni zonor nomaz céc, zodi imamor etteba goijjé de óile fañs rakator mazé zai. Hodún musolli ókkol imamor etteba no goron, etolla nomazor ahkam beci zoruri, ó báiyain ókkol. Imame fañs rakat olla zodi tíya giyé de óile, tin rakat nomazor mazé sair rakat olla zodi tíya giyé de óile, onora lukma diba, subhanallah hoiba. Tuáñra boi táiba, no uçíba, imamor etteba no goríba, halati ba mazé. Zodi imame loti no aiyé niki imamor nomaz céc, onora tashahhud fori salam firai felaiba. Muktodi ókkol. Ze muktodi ókkol imamor etteba goijjé, imamor fúañti tíya giyé goi, fañs rakat olla. Imamore ettela donor baade zodi loti no aiyé de óile, tóile mana to imame ki goijjé de? Mutaammid goijjé de, issa gori goijjé de. Sajdatus suhud dile uddá nomaz batel ói zaibo goi imam muktodi duni zonor. Zetará etteba goijjé ítarar. No goré de ítarar no. Etolla zodi hono imame, la samahalla, hono zagar mazé fañs rakat olla tíya gile goi, onora imamore lukma diba, ettela diba. Imame zodi loti no aile, hono osubida nai, onora zar zar bote tete boirat tákiyore salam firai, yani tashahhud fori salam firai felaiba, onorar nomaz ói zaibo muktodi ókkolor. Imamor nomaz céc, imamor to abar nomaz fori diya foribo. Kiyólla taammud fagi. Foila na búlor sáñte tíya gil goi. Zette ettela diye, ya taammud ói giye. Aró hoódde ki, hoódde honikka zodi Suratul Fatiha cúru goille, Imame hoóde abar wafes loti no aibó. Ei imam sáb íbaye ó tashahhudul awwal or kiyas goijjé de. Tashahhudul awwal loi, tashahhudul akhir loi masala bec kom. Yián imam sábe no zane. Te endilla imam uggwá imam raikké. Yián golot kar? Zimmadar ókkol. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.